Jurireni. Anyamata zanga chonde musawononge nthawi kusakasaka chiswabumbu. Musataye nthawi kusakasaka tizitsamba toti muzichinda ngati professional. Veranize. Ndine Bright Mhango, ndipo lero tifuna ndikambirane nanu anyamata nzanga, chifukwa choti masiku anowa mukaona azising'anga akamapanga tima-advertawo amayikapo chani chiswabumbu. Ukapita pa WhatsApp anyamata ambiri akufuna chani ngati Gondolosi, akufuna timkhwala. Ledzulo ndaona mukagroup kenakaka kuti atitherere lija muyike madzi mudikire 1 hour momwe, then mudikire 1 hour munthire batile nkazana. Ati ndi makamaka ikafika nthawi ya mlakho walo mwende kuti aliyense amangokamba za chani za Gondolosi chani. Mukutaya nthawi palibe kachitsamba ka kumalawi kamene kali ndi umboni woti kamakupangisani kuti inuyo muzithira batile ngati dolo. Palibe chitsamba cha kumalawi olo kumwera kwa Africa chimene chikudziwika zoti chimagwira ntchito ngati Viagra. Palibe. Vuto ndiloti achinyamata amasiku anowa nangasi kanthawi kenakaka amata population ya kumalawi ambiri ndi achinyamata aja panopa afika sinkhu ina yake yoti ma 37, ma 35, ma 32, 40 years old, ena kuthamangira ma 50 years. Anyamata a democracy ya nthawi ya Bakili Muluzi. Ndiye anthuwo panopa matupi awo atopa sangathe kupanga zinthuzi. Ndiye mukamaona zinthu izi zikuchulukira anthu akufunafuna Gondolosi, akufunafuna chani achiti Chiswabumbu. By the way, this is very weird. Achewa amali Chiswabumbu. Akuumira kenakaka, you would think atumbuka they have it. Kaza kasegula pande. Wow. Bona bumbu. Osati bumbu. Umira chani. That is so important to call it a bow. Make it bow. Anyway, I digress. Let's talk about this. Number 1. Kodi chikupangisa kuti achinyamata azifuna kupanga chigololo mwaudolo ndi chani? The first reason ndi yoti achinyamata akukanika kupanga perform chifukwa choti matupi yawo sali bwino, anthuwa akukalamba. Kodi chimene chimapangisa kuti munthu bonge ndi chani? Ndiye zimenezi ndi za science. Mbolo ili ndi masponji mkatimu. Ubongo ukaona chinthu china chake chosangalasa mauza mtima kuti kumene koko kupite magazi. Then mtima uja umapopa magazi amalowa mu mbolo muja, amalowera ma athire. Ndiye magazi amatulukira maveni. Maveni ndi ochepa, ali ndi mibowo tachepa. Ma athire ali ndi mibowo yayikulu. Ndiye magazi amalowa ambiri amatuluka mochedwa. Ndiye ndi zimene zimapangisa kuti munthu uja ubonge. Ubongo ukasiya kunena kuti kumeneko basi kusapite magazi, ndiyoti basi okay. Ndiye wakatati wafunisisa iweyo, koma ubongo ukanena kuti kumene kusapite magazi, basi kamene kaja ndiyoti katani kapha ndithu ndi sponge. Ndiye pali zinthu zitatu: ubongo, mtima, moyenda magazi ndi mbolo. Komanso sitinatchule chani machende ndofunikira kwambiri pangisa kuti munthu ubonge. Ndiye pamene pandilowe kai ku science. Nkhani ndi ya ku College of Medicine, koma ndiye sesa kuyikamba ndipo kuyikamba njichewa. Anyamata ambiri amamwa mowa. Anyamata ambiri ali ndi mavuto ambiri. Umphawi, alibe ntchito. Anyamata ambiri sakugona bwino. Ndi magetsi oyaka usiku ndiye anthu akuonera ma video mpaka na chani, mpaka na mpanda kucha ndi pamene akumagona. Kumangogona chani 2 hours. Ena anali kumpira.
ndikunena zimene chifukwa chani chifukwa choti majende amapanga madzi ena ake otchedwa testosterone. Testosterone ndi chinthu chofunikiritsitsa kwambiri kuti munthu abonge. Ndiye anthu okumwa mowa osuta, anthu amene ali ndi chani, ali ndi ma pressure boom, mmene amanenera zathu woyimba wamwalira kumene. Munthu amene ali ndi pressure sakugona bwino, ndi omwa mowa osuta, komanso chakudya, anthu onenepa kwambiri, komanso chakudya sakudya bwino, testosterone sakhala naye, komanso anthu amene sapanga sports, testosterone amakhala wochepa. Ndiye munthu okumowa umaononga ubongo, mowa umaononga majende, mowa umaononga chani, mtima, moyenda mtima. Number 1 cause ndi chikhalidwe cha chinyamata, mowa ndi zimene ndanenazi. Ndiye chimaononga kapangidwe ka testosterone. Komanso testosterone olatati iweyo ndi dolo chotani, ukamakula amachepa. Testosterone kwambiri amakhala mwa chinyamata azaka 19. Ndiye amayamba kutsika, amayamba kutsika. Ukamazafika zaka 35 amayamba kutsika kwambiri. Okay? I think 1% drops by 1% pachaka. Ndiye basi ukamakula munthu umakhala ndi testosterone wachepa. Ndiye olatati woyesesa chotani, kubonga kwako sikumakhala kotani, kwa udolo. Ndiye izizi ndizoti sitingazithawe. Ukamakula munthu basi zimene zikuyenera kumachitika. Komano ndanena kuti testosterone amene ungamupange bwanji, ukamapanga sports, kunyamula zinthu zolema, ukamagona bwino, umakhala ndi testosterone kwambiri. Ndiye chimene achinyamata angapange ngati akufuna gondolosi wabwino ndi ma exercise, ndi kupita ku gym, ndi kumanyamula zinthu zolemetsa. Chimene chocho chimapangisa kuti thupi lawo khali ndi mabonzi abwino, komanso achinyamata akuyenera asiye mowa, azigona bwino, azipuma, asamakhale ndi pressure. Zimene zizi ndi zofunikira kwambiri. Mukuziwa inuyo nchifukwa chimene anyamata 7th day amatchuka ndi chani, ndi uhule. Chifukwa choti tiyanthu chija sitimwa mowa, tiyanthu chija tinali ma vegetarian, kuona kathupika kena kake very healthy. Ndeti timene chija testosterone kwambiri, ndeti tiliso ndi clear mind, ndeti makhala tikutani, tikunyenga. Anyamata amene aja ndi achinyamata ambiri mwakhala mukumwa mowa kuyambira zaka 16. Anthu ayamba kale mowa, mukamafika zaka 30 mutatha ubongo chani, nde vuto silano. Komano tikamaona anthu akupanga za chani, za chiswabumbu chani, zikungoonesa kuti people are crying for help. Anthu akulira chifukwa choti matupi awo anaonongeka. Chimene angapange panopa, Gondolosi uja angokutayisa nthawi. Mwina Viagra, komanso Viagra ndo wopya. Mukangoyamba kumwa Viagra, komanso ndo dula. Kumalawi I don't think anthu ambiri angapange access Viagra. Komanso mukayamba kumwa kuti mutu mwanu mupanga create dependencies, ngati kuti chani, doping, mupanga create dependency. Paliso chinthu china chimene sindinachinene mpaka panopa, ndi chani, akanemawa pono. Ine ndikuona ngati number 1 reason kumalawi ndi pono. Munthu kamaonera pono, ubongo umapanga create chani, madzi ena ake otchedwa dopamine. Dopamine amakupangisa kuti ukhale excited, umabonga. Ndiye chifukwa choti pono uja umakhala kuti you are constantly being bombarded, ukungoona iweyo ma images ena ake ukutani, ukubunyula. Kuti ukakumana ndi mkazi weni, palibe mkazi amene angapange match level ya pono. Chifukwa choti pono ndi ambiri, pono they zoom in, pono ndiyo sangalasa. Zimapangisa kuti inuyo ubongo wanu usokonekere, imene yoyo amati porn induced ED, erectile dysfunction. Basi
ndiyo utakuchira. All you have to do is kusiya kuonera kaye pono kuti bongo wako bwere back to reality. Verani's in a that man. Okay, not that one. Let's do this one. Stated in another way, akunena inagapa internet. The infinite variety and ever-increasing intensity offered by online pornography create, especially in heavy porn users, a dopamine, adrenaline baseline that a single real-world partner, no matter how attractive, simply cannot match. Even worse, from a relationship standpoint, that's the thing. My fantasy, this is ngateke kuti nzimai winake or atati ndokongola cholani afanane ndi zimene anyamata amaona mpono. Chifukwa chake pamaonera pono mayamba pono iyo simakusangalatsa kenako umafuna ina yake kaya ma lesbian okauka pakana umazafika no extreme kumaonera zama gay zama transvestites. Nkhani yake ndi imene yoyo ndiye pono ikuononga bongo wanu mowa ononga thupi lanu. Komanso muli ndi ma pressure ambiri, ntchito mulibe, ndalama mulibe, kula muthamanga zaka 40 mulibe choti mungaonese ena sana kwatiwe. Ndiye ndi zimene zikukusokoneza. Chimene mungapange inuyo ndikuyamba sports. Clear your mind. Pesa ni chochita. Musaonere pono. Thupi lanulo lizipanga fix loka. Komanso muvomereze kuti mukukula basi. Mukukula mwafika saka 35 kwinako. Zinthu zimayamba kutani? Kusokonekera nthupi. Mwamva? Musa wononge nthawi saka Chiswabumbu. Wononge nthawi zimankhwala zinazi mukumwazi simukuziwa zoti mukumwa chani. Mungotenga nazo makhansa, wononga nazo thupi. Vuto si mankhwala, vuto ndi inuyo bongo, vuto ndi thupi lanulo, mukungonenepa mimba, mukumwa mowa, simukugona bwino, mukuona ngati muzipanga bwanji zimene. Create a solution where you restore testosterone. Testosterone abwelele thupi mwana. Exercise, gona ni bwino, no pressure. Komanso remember to keep your blood circulation good. Chifukwa choti zinthu zindi magazi. Ndiye mowa ndi chakudya zinsima chani. No. Sugar, tea half. Sugar half mukapu. Ndikumaona ngati kuti inuyo basi ndinadolo. That is just the beginning of the end of your sex life. Ndiye samalireni madya bwino. Komanso make sure to stay away from porno. Chachitatu chinaso chimene chitakhala kuti chikukupangisani kuti musabonge komanso moyo wanu wakuchipinda usakhale bwino ndi chani. Ndakadzanuwo anenepa pano, akuvala zitenje, akabwera pa nyumba chosa wigi kuyika chani, kuyika chistocking. Eri mamuna aliyense amafuna stimulation. Ndi mkazi ngati sakupanga stimulate any longer. Basi wewe matani. Ndiye peza njira zoti munyumbamo mbwerese chinyuwani, musapite kunja. Koma ndi akazi wanuwo mupeze njira yoti azikhala ngati anyuwani. Refresh ka romance kanuko. And do this by role playing. Yes, it's yoti abambo lero nda mechanic. Usakhonza chani kubafa. Yes, it's kuti lero mayiyo panopa ndinda ndiwantchito ndanaphiri. Basi keep it exciting. So to recap, pomaliza penipeni ndingonenaso zinthu izizi step by step. Number 1, mukufunika testosterone. Number 2, testosterone akutha chifukwa choti mukukula kapena mukumwa mowa kapena simugona bwino kapena simukudya bwino. Okay? Kapena
muli ndi dopamine wambiri chifukwa choti mukuonera pono akazi enieni osatampono sangapange match ndiye zikupangisa kuti inuyo asakusangalaseni akazi anuwo kapena akazi amene ali enieni. Solution yake pangani ma exercise, sinthani kadyedwe, muzigona bwino, musamakhale ndi pressure, komanso siyani pono. Munkatele muzabwereranso ku zaka 22 zaka 25 bonga ngati akutuma kungoona mzimayi kungodusa yatani yadzuka. That's the solution. That's the only solution. Simunakule ngati mudakali ndi zaka 45 below mutha kusintha. You can refresh your body and reset this thing. Maintain testosterone yabwino. You can simply do this by kupanga chani my exercise, kumapanga heavy lifting. Advantage ina yomanyamula zinthu zolemera ndiyoti anthu othamangaje amaononga nthawi kuthamanga 5 km 13 km. Ineyo mungamapanga heavy lifting kunyamula china chake cholemera mukupanga zinthu zofanana ndi iwaja kuwaposaso iwo. And in fact mukafuna kuluza weight chanchani musathamanga musaononge nthawi yanu ndi cardio, kungonyamula zitsulo zino zake basi. You build muscle, muscle zimafunika chakudya chambiri, and that's it. Ndiye samaliani machende anu, musasute fodya ndi chamba chimaonongaso chani chifukwa chake mumaona anthu achamba amakhanga tina lake taulesi chifukwa choti imaononga chani machende, and machende ndi amene amapanga chani testosterone. Okay, leti malize pamene popo. I hope you have picked one or two things from here. Right. And cutting in 3, 2, 1.